Musica Bella ragazzi sono qui con i miei amici Siamo tornati sul mio canale con un video epico Siamo su un detto match a squadre Con lo sniper Ci sono i miei amici qua Salutate ragazzi Bella A belli Iniziamo subito Dovremmo fare i quick scoppia I quick scoppia Vanno tanto di moda No mi hai tolto la kill porca troia Ah 2 contro 1 porca puttana Via via Raga comunque io non so usare Lo sniper Faccio cagare al cazzo proprio Dai Madò Faccio cagare io i quick scoppia Ecco Una perfetta Allora Sì l'ho preso Sì Sì un altro Mi piace essere fortunato tre volte Vai Ma che cristo è Cioè aspettate raga Cioè a me è boh Che cosa fa No Sono svenuto E un altro Ma dove sono morto Porca puttana Ragazzi è una serie epica Dai No L'avevo preso Stavo per sparare Porca puttana Ragazzi mettete un mi piace Per questa serie epica Bomb Guardate che lancio Solo per il tiro E il salto che ho fatto Dovete mettere un mi piace Solo per questo Mettete mi piace Eh dai Non può essere Porca puttana Come sclerare Mamma mia Un altro E feed Dal cazzo Ragazzi però Quando muoio che escono I soldi Veramente Non sto scherzando Madonna Figli occhi Pro No Come cazzo ho fatto Ad ammazzarmi Ah stavo là dietro Va bene raga Volete farmi incazzare Vai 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 Oh mano Oddio Porca troia Mi ha steso a terra Ragazzi lo so Faccio cagare al cazzo Però non fa niente Doppia Doppia raga Doppia Porca troia È una partita a strero Sto facendo proprio cagare Perché Che potente Sono un pirla Faccio proprio cagare Grazie Il cavolo è che cagare al lato Porca merda Vuoi morire Un altro è andato Ma porca puttana E basta Oh raga l'ultimo È il pro È la madonna Sì Oh No Ho fatto un quadro di fila Non lo farò mai più Cazzo Madonna da dietro Calma e respira Calma e respira Bella ragazzi Dai Madonna Guarda questo Un coniglietto Bugs Bunny È tornato Bugs Bunny Io ve lo ripeto Non so giocare allo sniper Quindi Porca puttana Sto facendo cagare Porca puttana L'avevo sfiorato Ti avevo sfiorato proprio La guancia Mamma mia 16 Resistiamo Resistiamo Raga Dai 9 kg Le ho fatte Dai Raga Non posso perdere Ma che ti ho fatto Uccidere Come mi hai ammazzato? Come mi hai ammazzato Iuri Ah col coltellino Ma guarda che bastardo Bella Guarda questo Guarda questo Manu Dai Sei rivendicato Dai L'avevo sfiorato Porca puttana Ragazzi è una serie epica Comunque Ti viene proprio La voglia di sbudellare Abbiamo perso Non fa niente ragazzi Non fa niente Abbiamo cercato Di dare meglio di noi In questa serie Ho fatto 10 kill Cercheremo di andare più avanti Su questa serie Su Mv3 Sarò da Elite Ragazzi Salutate Youtube Ciao Ciao Youtube Bella Bella Ci vediamo Alla prossima puntata Qui è tutto Da Genpro Ciao